Selâm aleyküm ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı teleseyircilerimiz! Biz sizni can yürekten bizim Qadınlar alemi programmamızda selâmlaymız ve elbette ki, mübarek Qurban bayramımıznen epiñizni, bütün musulmanlarnı ve elbette ki, bütün vatandaşlarımıznı hayırlaymız. Bugün inşallah biz elbette ki, mübarek Qurban bayramı aqqında söz yürsetecekmiz. Aslında nasıl bir bayramdır, musulmanlar içün nasıl bir yerni, emiyetni taşımaqta? Ve bugün bizim studiyamızda Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ din ocası Gülsüm oca Şirinskaya bulunmaqta. Selâm aleyküm, Gülsüm ocam. Aleyküm selâm. Programmamızğa hoş keldiñiz ve mübarek Qurban bayramıñız hayırlı olsun. Çoq sağ oluñız, cümlemizge hayırlı olsun. Sağ oluñız, inşallah. Aslında Qurban bayramı musulmanlar içün nasıl emiyetni taşımaqta, bunı bizge ilk evelâ añlatıñız, lütfen. Er bir müslüman içün Allahu Teala aytqanı kibi, eki bayramı bardır, eki sevinçi. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem de onı ayta. Olardan birisi Oraza bayramıdır, ekincisi ise Qurban bayramıdır. Yani yılda eñ büyük, eñ güzel eki bayramı bardır. Qurban bayramı da acılıq ibadetiniñ bitmesini ifade ete, yani Mekkede ibadetini yerine ketirgen müslüman içün bir sevinçtir. Mında ise Vatanımızda yaşağan müslümanlar içün de bu bayram da müslümanlar qurban ibadetini de ketireler, yani Allah rizası içün bir ayvan keseler. Bayram kibi, Qurban bayramında da sevinç paylaşmaq, yani yardım etmek, güzel soy-soplarnen, dostlarnen bir arağa kelmek kibi güzel areketler yapıla, balaçıqlarnı sevindirmek, daa çoq ibadetlerge sarılmaq, yani bayram degenimiz bu tek çaylarnen, qavelernen ibaret degil bir şey, yani daa da çoq ibadetlerge de diqqat etmek, ayırmaq kerekmiz, unutmamaq kerekmiz, çünki bayramlarda biz daa da dinimiz ne qadar güzel olğanını añlaymız. Ve şu aytqanımız qurban kesmeleri de bir-birine yardımlaşma, bir-birinen paylaşma ve meramet duyğularını artma kibi güzel şeyler peyda ola. Gülsüm ocam, bilemiz ki, qurban kesmekten ibadeti dışında daa da başqa ibadetler bardır. İlla ki, bu qurban dört kün içinde yapılğan ibadetler. Şu ibadetlerden biri, bilgenimiz kibi, tekbirlerdir. Bu tekbirler ne zaman ketirile? Elbette, qurbandan da ğayrı, Qurban bayram künlerine ait olğan teşik tekbiri bardır. Bu tekbirni er bir müslüman farz namazından soñ ketirmesiniñ hükmü vaciptir. Yani insan unutsa, kelecek farz namazında da onı yerine ketirmek kerektir. Añlaşıldı. Çoq sağ oluñız, Gülsüm ocam. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim er zamanki Diniy nasiatlar rubrikamıznı seyir eteyik ve Qurban bayramı aqqında farqlı ve meraqlı malümatlarnı diñleyik. Bayram, sevinç künü demek. Musulmanlarnıñ taqviminde eki eñ büyük bayram bardır. Bular Ramazan bayramı ve Qurban bayramı. Ramazanda zekât ve ftirlernen, Qurban bayramında qurban etlerinen fuqarelerge yardım elleri uzatıla. Böyleliknen zengin-fuqare arasındaki kerçek manada sevgi ve sayğı peyda ola. Bayramlarda ana, baba ve büyükler ziyaret etile. Bir-birlerine canları ağırğanlar mabetleşe, soy-sop, aqraba, qolum-qomşu arasındaki özara hayırlavlar ve ediyeleşmeler ise dostluq bağlarını qaviyleştire. Cemiyette yaşağan bu ortaq sevinç, diniy ve milliy duyğularnı quvetlendire. Qurban bayramınıñ qayd etüvi bir kün evel Arife künüden başlana. Analar ve bitalar lezetli aşlarnı, tatlılarnı pişirip, evni temizlep azırlanalar. Keliñiz, biz de Fotisaladaki Seytmemetovlar qorantasından bayramğa nasıl azırlıq körgenlerini ögreneyik. Bayramnıñ birinci sabasında ailedeki aqaylar saba namazını qılıp, bayram namazına azırlanalar. Bayram namazınıñ vaqtı küneş doğğanından 45 daqqa soñ kire. Temizlik imannıñ yarısıdır. Peyğamberimiz aytqanı kibi, bayramdan evel gusül abdest alıp, yañı ve temiz urbalar kiyip, güzel qoqularnı sürüp camige yol tutalar. Apaylar ise öz namazlarını evde qılalar ve öz balalarını, ağalarını ve musafirlerni evde bekleyler. Olar da dülber kiyimlerini kiyip, sofranı donatalar. Camiden qaytqan aqaylar evge kirip, öz aile azalarını bayramnen hayırlaylar, bir-birlerinen ediyeşeler. Balalar ise ana-babalarınıñ, bita-qartbabalarınıñ ellerini öpip, olarnen bayramlaşalar. Adet üzre bayram ikramları qaveden başlana. Sofra türlü-türlü tatlılarınen donatıla. Aile musafirlerni qarşılap, bir-birlerinen subetleşeler. Böylece bayramnıñ birinci künü qayd etile. Bayramlar Allahnıñ mümin qullarına bergen birer ziyafet künleridir. Bu künlerni Allahnıñ rizasına uyğun areketlernen keçirmelimiz. Sayğılı vetandaşlar! Biz sizlerni can-yürekten Qurban beyramınen hayırlaymız ve sizlerge sağ-selâmetlik tileymiz. Gülsüm ocam, qadın-qızlar bu mubarek bayram künlerinde daa da çoq sevaplarnı qazanmaq içün nelerni yapmaq kerekler? Bayram künü saba namazından başlana, yani saba namazınıñ vaqtı çıqqan soñ, 20 ya da 40 daqqa çıqqan soñ, keçken soñ, erkekler camige baralar bayram namazı içün. Qadınlar içün bu namaz vacip degildir, yani olar zorunlu degildir o camilerge barmağa, daa çoq qadınlar evde qalalar ve, elbette, Bayram azırlıqlarını devam eteler, yani evelki künden belki başlağan azırlıqlarnı devam eteler, sofralarnı donatalar, çünki bayram bu musafirlerni qabul etme, musafirlerni qarşılama künleridir. Onıñ içün bayram sofralarını donatalar, babalarnı, ağalarnı ya da aqaylarnı qarşılamaq içün sabalıqlarnı azırlanalar. Elbette, bu künni gusulnen, yani temizliknen başlamaq güzeldir. Yani güzel, temiz, imkânı olsa, yeni urbasını kiyip, güzel qoqularnı sürüp, balaçıqlarğa ediyelerni dağıtıp başlamaq güzeldir. Eger erkekler camige barıp, bayram namazını qılıp sevap qazansalar, aynı qadınlar da Evde oturıp, böyle bir bayram azırlıqlarını yapıp da sevaplarnı qazanalar. Ondan soñ bir qoranta toplaşıp, ya da musafirlerge barıp, ya da musafirlerni qarşılap, böyle künlerni keçireler. Añlaşıldı. Çoq sağ oluñız. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz, bizim vatandaşlarımız acaba nasıl bir şekilde bayramlarımıznı qarşılaylar, keliñiz ep beraber seyir eteyik. İnsanlarnıñ göñlüne, olarnıñ yüreklerine yahşılıq, güzel niyet kibi islerni, tohumlarnı ata. Yani bizlerge daa çoq sevgi, musafirperverlik kibi duyğularnı içimizde arttıra. Yani bayramlar er bir insan içün ayrı bir yeri bardır. Özelliknen de balaçıqlar bayramları nasıl qarşılay, bayramlarnı bir güzellik olaraq, bir tatlı, şeker aşama bir merasimleri olaraq, musafirliklerge barma kibi merasimleri olaraq köreler. Amma er bir bayramnıñ öz bir manası, öz bir añlamı bardır. Ve Qurban bayramı kelgeni vaqıt balaçıqlarnıñ aqlında ister-istemez bazı sualler bazı sualler peyda ola. Ve bu yerde qurban añlatılğanı vaqıt, yani er bir balaçıq qurban sözünen yıl boyu devamında belkim qarşılaşmaydır ve bütün bu merasimlerni de er kün körmegen bir şeylerdir. Ve bunı añlatqanımız vaqıt ana-babağa büyük bir vazife tüşe. Çünki er bir yaş gruppasına köre balalarğa qurbanıñ asıl manasını, añlamını, ne olğanını añlatmağa kerek. Ve bunı añlatqanımız vaqıt da onı qorqutacaq, endişe tüşürecek, onı qayğırtacaq kibi ifadelerden, sözlerden de qaçınmaq pek müimdir. Çünki bir çoq balalarnıñ qayğısı yüksek ola ve kelecekte olarğa pek yahşı bir örnek de olmayabilir. Ve añlatqanımız vaqıt, yani qurban yaqlaşqanı, qurban kelgeni vaqıt balalarğa iç bir şekilde qurban merasimini köstertmemek ve olarğa zornen onı baqtırtmamaq müimdir. Özelliknen de bu sıfır, on eki yaş gruppalar arasında olğan balaçıqlar içün daa da çoq keçerli. Ekinciden, qurban etini zornen aşatmamaq balalarğa. Eger bala bunı aşamağa istemese, bu fırsattan faydalanıp, balaçıqlarğa etniñ faydalarından añlatmağa mümkün. Ya da bayramğa daa çoq sevgisini arttırmaq içün yıl devamında yani özlerine et alıp olamağan insanlar bu bayram vesilesinen bundan faydalanıp, bu etlerden aşağanlarını olarğa añlatmağa ve böylece balağa bayram sevgisini aşılamağa mümkün. Qayğıları yüksek olğan balaçıqlar dedik. Olarnıñ yanında ya da daa çoq ayvanlarğa böyle meramet köstergen, olarnı pek sevgen balaçıqlarnıñ yanında qurban aqqında laf etmemek içün diqqat etmek kerektir. Yani asıl olaraq balalarğa bu bayramlarnıñ içtimaiy tarafına, onıñ içtimaiy güzelliklerini yaşatmasına, yani bu taraflarğa diqqatlarını celp etmek kerek. Olarğa paylaşmaqnıñ ne olğanını bildirmek, ana-babalarğa, büyüklerge ürmetni, tanıp ya da tanımağan kimselernen selâmlaşmağa, olarnen bayramlaşmağa kibi duyğularnı arttırmasına vesile olması kerek ve yani bu taraftan añlatılsa, balalar içün daa da faydalı olur, dep ümüt etemiz. Gülsüm ocam, şimdi ise men bizim balaçıqlarımız aqqında söz yürütmege isteyim. Acaba olarnıñ diqqatlarını nasıl bir şekilde bayramlarımızğa meyil etmek mümkün ve acaba balaçıqlarımızğa nasıl ideyeler azırlamaq mümkün bayram künlerinde? Elbette, balaçıqlar da meraqlanır, ne içün biz böyle musafirlerge baramız, qarşılaymız, nasıl künler dep, elbette, balaçıqlar da meraqlanacaqlar. Ve ana-babalarnıñ vazifesi, doğru, güzel bir şekilde añlatmağa ve bu künlerge kerçekten sevgi aşılamaq kerektir. Qurban nedir dep, böyle kibi, ne içün qurban adı kibi sualler kele bilir ve balaçıqlarğa ayvanlarnı kesemiz, pıçaq, kesmek kibi ifadelernen degil de, daa çoq yardımlaşma, Allahqa yaqın olma kibi üslüplarnı qullanmağa daa da güzeldir. Ve qurban ne olğanını, asıl qurbannıñ ne olğanını balaçıqlarğa yedi yaşından başlamaq. Mümkündir. Ondan evel, yani beş, altı yaşlarında balalar içün ne içün qurban, qurban nedir, ayvanlarnı kesemizmi, nasıl, balaçıqlar elbette ayvanlarnı seveler ve böyle bir canavarca areketlerni pek te belki de canavar kibi körmege mümkündir. Bu doğru degildir, balanıñ psihologiyasına köre, çünki bu künlerde pek çoq et aşaymız, etlerni dağıtamız kibi aytması balalar içün yeterlidir. Başqalarınen paylaşamız. Başqalarınen paylaşamız, aqrabalarnı ziyaret etemiz. Etnen bağlı meseleni daa çoq onıñ üstünde turmamaq keregi yoqtır. Yani balağa bu şekilde qurban ne olğanını añlatması yeterlidir. Ve men bilesem, mında da peyğamberlerniñ ikâyelerini de añlatmaq mümkün. Elbette. Aslında, er bir qorantada, men bellesem, güzel bir adettir, gecege, aqşamğa meraqlı, faydalı, ikmetli bir ikâye añlatması. Mında da ise, meselâ, bayramdan evel şu bayramnen bağlı olğan İbrahim aleyhisselâm ikâyesini añlatmağa, yani aqşamdan, arefe künden, meselâ, toplaşıp, böyle balaçıqlarğa ikâyesini añlatmaq pek güzeldir. Ve şu ikâyede keçkeni kibi, peyğamber İbrahim aleyhisselâm, balaları çoq yılda olmağan bir peyğamberdir, ve o, Allahqa söz ayttı, dua etti, Ya Rabbim, sen maña bir bala nasip etseñ, Men kelecekke o balanı seniñ yoluña qurban eterim, amma balalarğa böyle añlatmağa pek te añlaşılmağan kele bilir. Onıñ içün saña ediye etecem kibi üslüpni qullanmaq mümkün. Ya da başqa oña beñzegen balanıñ añlaşılacaq bir tilde aytmaq mümkündir. Balası olğan soñ İsmail adı berdi, kelecekte bu da büyük bir peyğamber olacaq kibi añlatamız, devam etemiz. Ve yıllar keçken soñ, balaçığı olğan soñ, İbrahim aleyhisselâm devamlı aynı tüş köre ve o tüşte bir ses oğa ayta, Bergen sözüni yerine ketir kibi. Ve tekrarlanğanına köre, aynı tüşniñ tekrarlanğanına köre, İbrahim aleyhisselâm añlay ki, bu tüş Allahtan kele. Başqa bir şey qalmadı, o emrini yerine ketirmektir. Ve İsmail aleyhisselâmnı güzel urbanen kiyindirip, evden ala ve olar çıqalar yolğa. Ve elbette bu yerni añlatmağa kerçekten de balaçıqlarnıñ ruhuna köre, yani bala añlacaqmı, añlamacaqmı, oña baqmaq kerek ve böyle. Allahnıñ emri, yani Allahnıñ daa çoq İbrahim aleyhisselâmnı imtiandan keçirmek kibi sözlerni qullanmaq mümkün ve böylece bu ikâyesini añlatmaq kerek. Ve kelecekte, elbette, bilgenimiz kibi, İsmail aleyhisselâm qurban olmadı, Allahu Teala onıñ yerine bir qoyçıq yollay ve ondan da bugünde-bugün biz qurbanğa bir ayvannı kesemiz, baş ayvanı, qoy olsun ya da başqa bir baş ayvanı olsun. Gülsüm ocam, aslında balaçıqlarnı bayram müitine nasıl aldırmaq mümkün? Men bilesem, er bir ana, baba içün bu bayramnıñ eñ meraqlı qısmıdır. Çünki bayramğa azırlanamız dep aytamız, tek ibaret degildir. Balaçıqlarnı da tüşünemiz. Elbette, balaçıqlarğa bol-bol ediyeler bermek. Bu, eñ birinciden, balaçıqlarnıñ göñlüni almaq içün, elbette, tatlılıqlar, güzel şeyler, urbalardan belki yañı şeyçikler almağa ya da başqa bir şeylerni Öz balalarını, tek öz balalarını degil de, qomşu balalarını da sevindirmek, ya da aqrabalardan balalarını, bütün balaçıqlarnı tüşünmek güzeldir, men bellesem. Ve ev süsmelernen beraber, eger balanıñ yaşı kelişe, yani balaçıq öz ellernen bir şeyler yapıp olsa, beraber qorantanen toplaşıp, böyle güzel süsmeler, el yapmalar yapıp, ya da aqrabalarğa, ya da başqa insanlarğa öz elnen yapılğan mektüpçiklar, hayırlav mektüplerini yazmaq güzeldir. Ondan soñ qurbanen bağlı, elbette, yapılğan podelkalar degenimiz şeyçiklerni yapmağa güzeldir. Ve ondan da ğayrı, eglenceler, farqlı eglencelerni tüşünmek de mümkündür. Bu, men bellesem, balalarnı daa da bayramnıñ müitini yaşatırmağa yardımcı ola. Çoq sağ oluñız tevsiyeleriñiz içün. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim daa bir tane meraqlı rubrikamıznı beraber seyir eteyik. Tekbir, tekbir, lil-hafiz ve huve sagir, vedda'ul ayni qarir, yahmilu fecran liyunir, bitilavetihil ekvan. Rahman, ya Rahman, pomogimne, ya Rahman, uspokoi moyu duşu, napolni moyo serdtse, nauçi mne Quran. Rahman, ya Rahman, saidni, ya Rahman, işrah sadri Quran, imla qalbi Quran, vasqi hayati Quran. Allah, Allah, Allahümme ecma'na bikitabike venfa'na vec'alhu lena hisna ve huden ebeden ve ma. Saidni ya Rahman, işrah sadri Quran, imla qalbi Quran, vasqi hayati Quran. Rahman ya Rahman, Rahman ya Rahman. Gülsüm ocam, afsus ki, programmamıznıñ vaqtı soñuna yetmekte ve soñunda bizim teleseyircilerimizge nelerni aytmağa ister ediñiz? Elbette, bütün müslümanlarnı Qurban bayramnen, mubarek Qurban bayramnen hayırlamaq ister edim. İnşallah, Yüce Rabbimiz bütün ibadetlerimizni, dualarımıznı qabul etsin. Bütün soy-sopnen körüşip, öz qorantada, öz Vatanımızda şu bayram künlerini keçirmege nasip etsin. Çoq sağ oluñız, Gülsüm ocam, programmamıznı yaraştırdıñız ve daa bir kere Qurban bayramıñız hayırlı olsun. Sağ oluñız. Biz ise, sayğılı teleseyircilerimiz, bizim programmamıznı yükünleymiz. Elbette ki, bütün musulmanlarımıznı mubarek Qurban bayramımıznen hayırlaymız. Yüce Rabbimiz qılğan ibadetleriñizni, yapqan dualarıñıznı qabul, maqbul eylesin, inşallah. Biz ile oluñız. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.